Wy binne hjir yn de, yn de Surhuzumer Mieden. Zeg maar in bytsje hemelsbreed tusken, eh, tusken Strobos en Surhuzum yn. Ja, en dit is noch in bytsje it, it, it greidefûgel Walhalla fan Noardoost-Fryslân. Ja, landschappelijk ja, is net alles mei Strobos en al die fabriken op de achtergrûn, mar ja, it, it michelje fan de greidefûgels. Dus ja, dit is wol in, uh, een van de laatst overgebleven mooie greidefûgellokaasjes. Ik moat sizze, ik bin earst yn de Sweagermieden begûn. Ja, dat it is ek in bytsje sa as dit, allinnich dêr lizze de oantallen ja, tsjintwurdich ek, ek leger dan se froeger wiene. Froeger gie ik, gie ik mei de fûgelwacht, mei de neisoarch, al de Sweagermieden yn. Dus dêr bin ik mei it fotografearjen ek wat begûn. Mar ja, yn dy tiid ûntwikkele it hjir ek tot, tot, ja, tot it gebiet wat it no is. Dit is yn tsien jier tiid is it echt ja, is gigantysk tanaam mei, mei greidefûgels. En nou ja, myn freondin hat, hat de kapsalon hjir flakby, dus toen kwam ik hjir in pear kear del. Toen tocht ik fan ferrek, dit is toch in moai hoekje. Ja, en it, it, leit, it leit achterút. Je, je, je komme net folle minsken del, dus der binne ek net in protte minsken dy't, ja, dy't it plak witte. Dus ja, dat makket it just ek sa moai, want ik bin net sa fan, fan de drokke lokaasjes. Ik fyn alle fûgels moai, hè? Mar ja, ik, ik fyn de greidefûgels gewoan moai en dan foaral dy, dy wettersnippen. Ja, dit is in hiel goed wettersnippengebiet. Ja, ik fyn dat fantastyske beestjes. Dus no ja, as je dan ergens wêze moatte, dan is dat hjir wol. It is in hiel moai fûgeltsje om te sjen. En hy, hy sjocht der ek in bytsje eigenwiis út, foaral as se boven op dy pealtsjes sitte. Ja, it is in bytsje in wiis fûgeltsje om te sjen. En hy, hy makket hiele leuke gelûdsjes. Hy kin mei syn sturtfearren, dy lit er op in bepaalde manier eh, trilje yn de loft. Wêrtroch, it klinkt in bytsje as in mekker yn de geit. Se neame ek wol in hemelgeit of in waarlamke op syn Fries. Ja, dat gelûd is sowieso al hiel moai om te hearren. Ja, en as je yn it gers sitte of op in pealtsje, dan klinkt it in bytsje as in, as in tikjende klok. Ja, kloktik, ja, se meitsje der altyd nammen foar. Dus ja, dêrom, ja, dêrom fyn ik dit sa leuk. It gedrach is gewoan leuk. Ja, se hadden altyd in útspraak, gelukkig hebben we de foto's noch. Nou, ik tink dat it ynderdaad by, ja, by in protte greidefûgels uh, sneu genôch wol sa is. Mar oer tsien jier dan uh, wurdt it noch mear sykjen. Ik bin faak hiel optimistysk, mar sa't it no mei ja, ús greidefûgels giet, uh, dat is de iennichste wêr't ik net sa optimistysk mear oer bin. Dus dêrom sis ik mar, gelokkich hawwe we de foto's noch en ja, geniet der noch mar fan salang't it noch kin. Want ja, folle better sil it net mear wurde.